Giadí bha háirde Gaeilge gamer an seo, agus iniu tá mé ag immert Múscailt Zelda Múscailt Link, aistríochán Gaeilge atá deanta ar an sean cluiche ar an Game Boy Color. Agus ní bheidh mé ag ra móran faoin aistríochán é héin mar gheall ar na feiban a coip ceart a bhaineann le aistríochán mar seo ach má bhíonn tú ar lára an cluiche seo, tá sé le fáil go héasca má thurann tú an ainm géile isteach sa Google. Nes na galanta an stíl alainne atá ar an cluiche seo go dtí an lá atá inniu an. Agus an ceol is fearr inis. Múscailt Zelda Múscailt Link Rylin. Pic imróir. Mar sin, níl go leor spás chun ainm héin a churann agus mar sin cuirí mé cú mar ainm orm mar cú Holland. Sin é. Buchas le dia, hiel mé go raibh tú imithe. Bhí tú ag casú is ag casú. Cad, Zelda? Níl, is mis maran. Is dócha go bhfuil tú marithe fós. Fáilte go illan cóhalant. Nis seo é an ainm géalach ar an áiteann a bhfuilmuid. Daimp sí mé ar an trá sa dheisceirtú ó hin tháineachas go leor aireachtaí sa cheantar bí cuairme. Tá áthas orm go bhfuil tú ar fónamh athú. Cad, conas a bhí dainm ar álas agam? Well, tá sé scríofa ar do scia a bhac. Aha. Fur mé mo scia harás. Fur tú do scia harás go ddíreach mar dúirs mé. Ar námad leis. Hé, cad atá dhéanú agat í mo hófra an bhfuil éon bhéasa agat? Nes tá mé ag iarraí ahan rud a chliceáil chun an aistríochán Gaeilge a léamh. Tá má léamh de dhíthorm chun a bheith dolas te sa fér mar sin. Báhá mar pata. Dé mar atá tú a bhain. Tá anmhrád ar mo bhadra faoin a háta cléamh. Nes ar Rylin go dtí an trá go mo chléamh a aile rás ar dús beire. Níl. Rylin Link. Agus buineann tú úsáid as an scia chun an creature seo a thur ará mar seo agus sin é. Is tosa únior an cléamh. Tuigim a níos anis, beidir, tuigim anis. Cén fá go bhfuil an méid imní sin ar na haireachtaí. Tá léach tagtha leis an íos gíthe a bhuascailt. Deirtear nach féidir le aonú an tuilleann a agóil agus é na choladh. Ba thóir duit buail lom sa choil rúnda sa tuaisceart. Áw, slán. Inis, haha.
gawan da. Daimsí tú do chléamh. Is dótha go leatsa é, mar tá d'ainm Ínta tá muid arás sa cathanis. Agus inis linn go dtí an cháil sa tuaisceart. Bhíodh céime sa tró seo. Níl siad ag iarraí Lord Slum. Seo mar cineál Lórlan bog, ina bhfuil álas le fáil faoi rudaí sa cluiche. Rinne an teara ceart duit. Le é seo, se. Rinne an teara is fearr leat le A agus B ar an Múscailt. Úsáid airí éagsúla, ní gá leat do chléo a úsáid, buan trío as gathród. Léirscéal agus mamram. Se. Is féidir le léirscéal a úsáid leis an crappa select. Is iad na háiteanna dóirithe ar an scalan na ceantar nar thugtú cuirtear go fáil. 3A chun álas a aimsiú faoi aon leacha nó fiú gataí faoi daachtarí. Okay. Tá sí deacar a léamh nuair ach focail amháin ag teacht amach go máil. Rún ionsaithe casaí le é seo. Is sean technic rúnda é seo is leis clann an léic é, brí crappa an clíú agus cómé brúte, bailí do cuacht agus scialaí, an sin bé tú I bhíor léic cimhnéir. Sin é go ddíire sin an mar sin an rud atá I gceist. Anis tá píosa críthe faoi rún an seo. Is cod crí é arc ar an Múscailt. Anis linn coil rúnda tá rún an. Gara an olcóháin arís. An mac ar actra chun an taislingach a bhuascailt. Fáilte go dtí an thoil rúnda, cod de mistear chochalant. Bé sé crua an tilling a agail agus an tíosc ina holú. Pe scéal é an wacatú an plúis féiste atá sa dheisceart an bhaile, dul an leis an ochar othair atá faoi heilt sa thoil seo. Mór, Slán arís de chara. Inis linn chun an othair áil. Agus cé tú a bheith ag siúil go gaspa an seo, mar bé an urlár ag brisú fuam. Nis go dtí an dóis far gan ceann seo dhéanamh, mar seo sin é. Agus seo é an céad rud atá de dhí orainn an seo, buineann tú an baca an body. Líon an ballú láidir
do fáileoirí. Sinné. Ínta. Fuair tú dearcán óir. Rinne sé an damáiste a ghlacann tú I leath. Galanta. Níl. Hit mé mar sin cé mé dul arás. Chun an fáil a thur arás. Níl. Sin é. Gabéirbí. Tá mé sáilte. Agus anis. An céad rud eile ar mo chuimhne tá cailleach an sa thoil agus caiimiid an bochan barí a thabhairt dífa agus dheanann si 6 léas nó púdar dríochta. Se táimid ar an bhealach ceart. Agus ní féidir liom ionsaí a dhéanamh ar an lead sin mar tá 6 electricais aige seo é teach an haile. Ha ha ha, jantar smútar clish as bochan barí. Ok, mar sin céhí mé an rud seo a dhéanamh le nach bhfuil bochan colata acu. Meascamid rud go gasta díobh. Meascamid. Ré anis. Níl mór an áfa. Buin tríal as an seo. Fuair tú smúdar dríochta. Ús é I nathát. Maith, ús é ar airachtaí agus arg ar cad a tharlaíonn. Dheanaí mé níos mó duit má tá bochan ón thoil agat. Galanta. Agus tá tú ábalta an púdar dríochta a thur ar námaid chun 6 ionsaí a dheanamh orthú. Níl. Sin é, haha. An sin a thur orthú. Fuair tú dearcán óir, rinne sé an damáiste a ghlacann tú I leath. Mar sin chaithí mé an cléal a thur arás. Agan. Sin é. Wow, tá sé an trom. Ní thógaí tú seo le do láha a bhain. Cinnte. Sin rud a dhéanaí mé níos moille sa cluiche. Seo é an lead é héin agus caithí tú get a bug den púdar a thabhairt dá. Tá srón an thóganta agam, roimh dheana agus smúdar. Agus sin é ní aonmhí atá an le feirne ach fearr. An rud dearna is cineann lom na bachan brá blasta a ithe. An sin bhí bringlóid ait agam. Racún a bhí agam, a bhí anam. Ach ach sprío. Tá mé teanú go méid sé ach le feirne ó. Rinn mé dearmid má chléamh a thur
arás sinné. Fuair tú an othair féiste, oscail an plúis féiste leis. Ar gearra an olchamhain arís, tóg leat an othair agus oscail an phluais féiste. Bhaidh an uirlis atáin. Tá an tíos cíthe ag fannacht. Slán arís de hara agus leis an othair railinn arás go dtí an trá agus an héad dungeon sa clíthe roin inis. Tégan an seo, creideann, ar an tío seo. Cé an seo. Fáiltící go tí na banana. Is mise saoil agus sé má haithh amsúr ná ag bailú bia stanithe uthal. Is alíontóir é má dhearrthar na gcaite sin. Well, slán leat a hara. Tá sé áitégan an seo. An cí go dtí mar táú. sé áitégan an seo go bhfuirbí. Ná leag lá ar thuain mara. Bunaí siad plac asad. Cinnte. Béidir go bhfuil sé níos cóngraí don baile é féin. Líonta fada ó hin ón héidir a bhí mé ag immert an chlutha seo. Ach tá sé ag teacht arás thugam. Get the bug, like get the bug. Béidir an tío seo. Fuair mé dearcan óir a ríist. Cúil sé ar an tío seo. Aha, sin é. An héad dungeon an seo agus cuireann tú an áthair. Is deach an seo agus anois tá sé ar oscailt. Level a 1. Uaibh péiste. Right, mé ráis. Sin é an héad áthair bug. Fuair tú an compass, feicigh tú an áit ina bhfuil cóifrí agus tromlí ina bhalla. Clisigh tú tón má tá áthair ina bhalla sa seomra. Ar raibh mar sin.
tú áthar bog oscail doras faoi glas leis. Tá mé tí a bheith marmh, cé mé a bheith curma. Fuair mé 20 rúpaí thar bar. Agus current tú an cloch sin go dtí an tío eile agus píos a crí bhí sé sin díthar agus lena náméid an seo ceithí tú tá scia ásaid mar sin gus an dhé sin an léamh ionta 8-bit Mario le Goombas. Gehalanta. Agus railm an seo go cuarama ínta fuair tú cleite rock móthaíonn tú an éadrom gehalanta agus leis an Rud seo tá mé abalta a bheith ag léam anis ionta úsáide ar fad agus dheoidh mé píos a crí mar sin chomh maith galanta agus tá mé abalta léam an seo chomh maith galanta ar eilem léam an seo galanta Barbie fuair mé áthar bog oscail doras faoi glas leis arís agus níl rud ar bí ar an tío sin mar sin ar eilem fuair tú an áthar tromlí oscail an doras tromlí leis so sin an céad bás mór sa chlutha a bheith róim gan bhil agus an mórad níl rud ar bí ar an tío sin is fualam an 6 dúchlean sin ach bhainnig mé tríal as go gasta chun curanúil go dé atá i gceist caithfí tú an symbol céanna a chur ar aithin ceann ach níl mé go maith ar thorbí le dúchlean mar seo ach níl le fáil an seo ach gob bog chun a chur ar an olcomhain an seo agus ina dhé sin fáinne tú gitabog álas faoi go dé atá le deanú agad sa level ach níl sé sin de dhíthorm agus mar sin
Rahi mé a rai. Má an cléiteogam tá an cléiteogam anna féin. Sin an dóigh chun an creature seo. Níl. Sé ag léamhthart. Sin é, haha. Tá an bua a gin inis. Phew! Agus na críthe a lig. Rais. Inis. An príú boss. Ró inis. Strancher. Bzz, bzz. Níl. Arrai lo maríist. Bzzz. Strancher. Bzz, bzz. Bí do thuamhne sa thar. Ó tá fargar in sin é. Phew. Tá an bua agam inis agus píos a crí mór. Fuair tú an dór vidal. Callanta an ceol sa cluiche seo. Agus sin é don chéad dungeon. Moing osclaíonn slí sa flóra. Anis dhéanaí mé an céad córa eile leis an olcóán an seo. Ó, is uirlis na siranna. É sin. Dús níor hial mé gur fíor rud iad. Leis an uirlis sin agus na seacht gin eile bé tú an tíos gíthe a mhoscailt. Bailí iad ar fad. Tá an chéad ceann eile sa tuaisceart I Moing Gopanga? Ó. Mar sin leis an céad dungeon deanta agin agus an céad airí táireachta bailíthe agam. Sílam go bhaigí mé mar sin é don lá tá aniuán agus tuci mé arás leis an cluiche seo. Lá eile mar tá mé ag baint sobmóras agus tá an aistríochán atá deanta ar ionta maith go dtí seo. Tá mé sásta go leor leis. Mar sin, fáigí mé mar sin é don lá tá aniuán a tharde go raibh míle maith agah agah as a bheith ag arg. Amór, slán.